Qu'est-ce que la Turquie vous évoque? Les danseurs qui tournent. La bonne bouffe. Je sais pas, pour moi les vacances. Hein. Et vous? Là, pour moi aussi, pareil, hein, les vacances, parce que j'ai été à Bodrum. J'ai fait aussi Antalya. C'est la capitale de la Turquie? Si. C'est pas... Qui était Constantinople avant. On fait Sahab, on connaît. Mais Istanbul, c'est pas la capitale de la Turquie. Ah ouais? C'est quoi? Non, vous connaissez pas d'autres villes? Non, franchement, je connais pas. Moi, je connais pas. Je connais pas. Istanbul. Non. Et vous? C'est pas mal, Istanbul. Istanbul. Vous pouvez situer géographiquement la Turquie? Ah oui. Ah, elle est copine avec l'Égypte. Ouais. Bah puisqu'ils veulent rentrer dans l'Union Européenne. Ils font la demande justement pour rentrer dans l'Union Européenne, c'est qu'ils sont plus proches vers nous. Donc c'est quel continent? Continent. Par contre oui, c'est le continent de l'Afrique. Franchement, je sais pas. C'est asiatique. Après, je sais pas. C'est à côté de La Turquie. Ouais. Oh, la honte, je suis parti, je sais même pas le situer. C'est la mer Rouge, non? Non. C'est quelle mer déjà? C'est quel océan qui est sur la Turquie? Oh non, je sais pas. Je saurais pas le situer, j'ai oublié. Parle en Turquie. Bah le turc. je sais pas. Franchement, je sais pas. Non. L'arabe. Vous êtes sûr? Non. Maintenant, non. Président de la Turquie. Ouais, mais j'ai un nom, mais j'ai pas envie de dire de conneries. C'est quoi comme nom? Je sais pas, j'ai Islamabad dans la tête. Non, vraiment non. Pas du tout. Celui-là de France. C'est non, pas du tout. Non. Je dirais, c'est pas Recep Tayyip Erdogan qui est le Premier ministre. Si, c'est ça. C'est le Premier ministre. Oui, et le président, c'est pas Abdullah Gül. Très bonne réponse. Est-ce que vous connaissez des équipes de foot turques? Laissez monsieur répondre. Foot encore moins. Non mais je n'aime pas le foot déjà pour commencer, et je regarde pas le foot. Je connais pas du tout, je suis désolé, je connais rien. Galatasaray. Dis Galatasaray. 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 Ouais. Ah, ils ont fait mal au Real Madrid, c'est tout ce que je sais. Ah, on a eu chaud, vu que moi je suis supporter du Real. Mais voilà. Alors le foot, vous m'aurez parlé de volley, ok, mais alors le foot... Non. Ça je savais. Non, pas le Galatasaray, c'est... Si, c'est ça, le Galatasaray. La Ligue des Champions. Ouais, c'est bon. Galatasaray. Galatasaray, Mersin, Yowit ou Fenerbahçe. Ouais, c'est... Ouais. Le Galatasaray à Istanbul. What do you know about Turkey? I mean, Turkey, the one we eat, right? Good kebab. We have many Turk in Switzerland. I had a friend, he played in Galatasaray. Who? Like Turkey Malts, you remember? 13 years ago. 13 years ago. Middle East. What else? Secular country. Galatasaray, Betsikas, Hakan Sakur, Hacı, İstanbul. Ona söyle, de ki 3 şey sayacak. Her seferinde 3 şey. Tanıdığın bir şey olursa içinden evet desin, tamam mı? Söyler misiniz? Alors, je te proposerai trois questions. Alors, si tu le connais, tu le dirais oui. Si tu ne le connais pas, bien sûr. Des questions, trois questions. Okay. Beşiktaş, 1, 2, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Galatasaray. Yeah. Peki. Tarkan. Yes. Ya Tarkan? Yes. Okay. Rakı. Non. Balık. Oui. Lokum. Oui. Kebap.
Oui. Oui. Yalnız bana bu gece şu koydu. Kebap Fenerbahçe'den daha çok tanınıyor. Vallahi enteresan bir şeymiş ya. Bir soru sormak istiyorum Türkiye ile ilgili. Yarın Türkiye'de çok büyük bir derbi var. Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Türkiye'nin iki büyük takımı. Çok önemli bir maç Türk halkı için. İkisini de tanımıyor bu takımların. Ama içinden Fenerbahçe Galatasaray bu iki takımlar bir sessizlik. Bu iki takımdan hangisi kazanır ve maç kaç biter diye bir sorabilir misiniz kendisine? Galatasaray. Galatasaray dedi. Galatasaray. Thank you. Evet. Takım forması. Futbol. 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 Tamam. Burada sorarlarsa en büyük Fener. Öyle mi? Nasıl? En büyüğü Evet. Cimbom. Nasıl? Ben biliyorum. Beni kandıramaz. Ben Türkiye'yi iyi biliyorum. Annem çok anlattı. Yine gördüm Boğaz Köprüsü'nde bir bayrak var. Bu Galatasaray bayrağı. Ben onu çok seviyorum ve tutuyorum. Biz de Güney Afrika'daki onu çok tanıyorum çünkü Kaptan'daki herkese Manchester United tutuyor. Ve Galatasaray onları yendi. Onlar şimdi sadece Galatasaray'da tutuyor. Ben de tabii ki önceki Türkiye'ye geldim ve tüm arkadaşlar Galatasaray tutuyor ve bu yıl biz de şampiyon oldu. Ben yani Galatasaray çok seviyorum. İnşallah biz gelecek yılda tabii ki yeneceğiz yani. Biz Drogba, Snyder, Ebu herkese var. Fenerbahçe'nin yani futbolcular o kadar iyi değil yani. For real, check it out. For real, check it. Whole thing, greatest show on earth. They used to make a phone drama. For real, check it out. Greatest show on earth. They used to make a phone drama. For real, check it out. For real, check it. Whole thing, greatest show on earth. They used to make a phone drama. For real, check it out. Greatest show on earth. They used to make a phone drama. For real, check it out. For real, check it. Whole thing. Greatest show on earth. They used to make a phone drama. For real, check it out. For real thing. Greatest show on earth. They used to make a phone drama. For real, check it out. For real, check it. Drama. For real, check it out. Ali Samiye'nin zafer yolunda yüreğimdeki Metin Oktay ruhuyla durmayacağım, söz veriyorum sana. Varlığım feda olsun arman uğruna, sonuna kadar sadığım yeminime. Namusum, şerefim ve bu renkler üstüne, adımla gururum saklı renklerinde cesaret. Sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün karşılıksız sevgim, kalbimin vurduğu ana kadar.
asalet, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün, karşılıksız sevgim, kalbimin durduğu ana kadar. Ali Samiye'nin zafer yolunda, yüreğimdeki Metin Oktay ruhuyla durmayacağım, söz veriyorum sana. Varlığım feda olsun armağan uğruna, sonuna kadar sadığım yeminime. Namusum, şerefim ve bu renkler üstüne, adımla gururum saklı renklerinde cesaret, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün, karşılıksız sevgim, kalbimin durduğu ana kadar. Adımla gururum saklı renklerinde asalet, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün, karşılıksız sevgim, kalbimin durduğu ana kadar. Gururum saklı renklerinde cesaret, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün, karşılıksız sevgim, kalbimin durduğu ana kadar. Adımla gururum saklı renklerinde asalet, sensiz olmaz Galatasaray. Her şey değişse de bir gün, karşılıksız sevgim, kalbimin